Rinjani TV. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. اللهم لك الحمد أن يسرت لنا هذا اللقاء وأن جمعتنا في بيت من بيوت الله، وأسأل الله بمنه وكرمه أن كما جمعنا في هذه الليلة المباركة أن يجمعنا في جنات عدن في الفردوس الأعلى عنده سبحانه وتعالى، وأن يقبل أعمالنا، وأن يوفقنا وإياكم إلى ما فيه صلاحنا في الدنيا والآخرة، وأن يثبتنا وإياكم على الطريق المستقيم، وأن يجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين. يلا يا شيخ دورك هذا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ما ba'd. Hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Setelah beliau memuji Allah dan bersalawat dan mengucapkan salam bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau memuji Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmatnya. Allah mudahkan kita untuk bertemu di tempat ini, dan Allah Subhanahu wa taala kumpulkan kita di rumah dari rumah-rumah Allah Subhanahu wa taala. Maka kita berdoa kepada Allah sebagaimana Allah kumpulkan kita pada malam ini, mudah-mudahan Allah kumpulkan kita di dalam Al-Firdaus Al-A'la. Kemudian Allah Subhanahu wa taala terima amal ibadah kita. Kemudian Allah Subhanahu wa taala memberikan kita kebaikan dunia dan akhirat, dan Allah kokohkan kita di atas jalan yang lurus, dan Allah Subhanahu wa taala jadikan kita para penyeru hidayah dan bukan menjadi penyeru kesesatan. Ushidukum anni uhibbukum fillah, wa ja'ala Allah hadhihi al-mahabbah dalil sidqin 'indah. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: من أحب عبدا فليخبره أو فليقل له إني أحبك في الله، وأنا أحبكم في الله ولله. يا أهل هذه البلدة المباركة التي رأينا فيها ما يسر العين من الإقبال على الصلاة والعبادة والقرآن والذكر وحضور المحاضرات، وهذا دليل على حسن أهل هذه البلاد. أسأل الله أن يثبتهم على ذلك. Hadirin rahmat Allah Subhanahu wa taala, beliau mengatakan, saksikanlah bahwasanya aku mencintai kalian karena Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kecintaan itu adalah bukti kejujuran dari iman seseorang. Oleh karena itu Rasul sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang mencintai kawannya, maka hendaklah dia memberitakan hal tersebut. Maka beliau mengatakan, aku mencintai antum semua karena Allah Subhanahu wa taala. Penduduk negeri ini atau negeri yang mulia ini kita lihat dengan pandangan yang menyejukkan mata. Berupa apa? Banyak orang yang melaksanakan ibadah salat, kemudian banyak pula yang membaca Al-Quran, banyak yang berzikir kepada Allah, banyak pula yang menghadiri majlis-majlis ilmu. Maka ini menunjukkan kebaikan yang ada pada penduduk negeri ini, dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dikokohkan, ditetapkan di atas ketaatan dan kebaikan tersebut. الحديث اليوم عن الحج، والحج هو ركن عظيم من أحد أركان الإسلام التي فرضها الله على عباده، وجزء لا يتجزأ من هذا الدين العظيم، وأحد مبانيه، وهو مدرسة يتعلم فيها
الناس على عدة أشياء، ولعلنا نقف في هذا اليوم المبارك عن هذه المدرسة ونتأمل فيها وفي أحوالها وأحوال العبادة وأحوال الناس فيها، ونجني الثمار ونتقلب بين المشاعر. نسأل الله عز وجل أن يعيننا على ذلك. Hadirin rahmati Allah subhanahu wa ta'ala, tema kita pada kesempatan malam ini insyaallah tentang haji. Haji merupakan salah satu rukun Islam yang agung yang Allah azza wa jalla wajibkan bagi hamba-hambanya. Haji bagian dari bagian agama yang tidak bisa dipisahkan, pondasi dari pondasi agama. Dan di dalam haji ini banyak pelajaran-pelajaran penting. Dia ibarat sekolah yang diajarkan berbagai macam ilmu di dalamnya, yang manusia bisa mengambil pelajaran yang banyak di dalam haji tersebut. Tentu kita akan merenungi selangkah demi selangkah, sedikit demi sedikit, pelajaran-pelajaran yang terkandung di dalam haji tersebut. Bagaimana keadaan haji itu, bagaimana ibadah di dalamnya, bagaimana keadaan manusia di dalamnya. Dengan demikian kita bisa menghasilkan buah dan hasil dari ibadah tersebut, sehingga kita bisa mengetahui dan mengambil faedah dari syiar agama Allah subhanahu wa ta'ala yang besar ini. Dan kita berdoa kepada Allah subhanahu wa ta'ala diberikan bantuan. فوائد الحج ليست مقتصرة على الحجاج فقط، بل هي شاملة لكل من ينتسب للإسلام، والجميع ينبغي أن يستفيد من مدرسة الحج ويتعلم منها، لأن الدين واحد لا يتجزأ، والاستفادة واجبة علينا سواء من ذهب منا إلى الحج أو من لم يذهب. ولذا ستكون الليلة دراسة في هذه الفوائد التي نستفيدها من الحج للحجاج وغير الحجاج، نفعنا الله بها. Hadirin rahmat Allah subhanahu wa ta'ala, manfaat-manfaat dan pelajaran-pelajaran yang terkandung pada haji itu bukan sebatas dimanfaatkan atau diambil oleh para jamaah haji saja, tetapi akan mencakup seluruh manusia yang menyandarkan dirinya kepada Islam. Dan hendaklah kita mengambil pelajaran dari haji tersebut, dan kita mengambil ilmu dari haji tersebut. Karena haji sebagaimana kita sebutkan bagian dari bagian Islam yang tidak bisa dipisahkan dari Islam itu sendiri. Dan mengambil faedah dan pelajaran dari haji itu wajib, baik bagi yang sudah berangkat maupun yang belum berangkat. Maka pada kesempatan malam ini akan kita pelajari dan akan kita kaji faedah-faedah seputar ibadah haji tersebut, baik untuk yang haji maupun yang bukan atau yang belum berhaji. Dan mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala memberikan kita taufiknya dan manfaat dari faedah-faedah tersebut. أول الفوائد التي نستفيدها من الحج أن الحج عبادة توقيفية من الله سبحانه وتعالى. ما معنى عبادة توقيفية؟ معناه أنه أخبرنا النبي صلى الله عليه وسلم وأخبرنا الله سبحانه وتعالى عن صفة الحج من أن يحرم الإنسان إلى أن يطوف طواف الوداع. وهكذا كل العبادات هي توقيف من الله سبحانه وتعالى، لا يجوز لأحد أن يزود فيها ولا أن ينقص منها، بل يجب عليه أن يفعل ما أمرنا الله به سبحانه وتعالى وما أمرنا به نبينا محمد صلى الله عليه وسلم فقط.
ويحدث كثيرا من الأخطاء في الحج وغير الحج أن تفعل أمور على أنها عبادات وهي ليست عبادات. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. معناه أن أي عبادة لم يأمر بها الله سبحانه وتعالى ولم يأمر بها نبيه صلى الله عليه وسلم في الحج وغير الحج فإنها لا تقبل منه، بل هي عبادة فاسدة وترد عليه في ذلك. ومن يأمر الناس بالزيادة في العبادة فهو كالزائد في دين الله سبحانه وتعالى. وقد قال الله سبحانه وتعالى في المشركين: أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله ولولا كلمة الفصل لقضي بينهم وإن الظالمين لهم عذاب أليم. وإذا عبدنا الله سبحانه وتعالى، إذا طولت قل طول سكتني وإذا عبدنا الله سبحانه وتعالى بغير ما أمرنا الله سبحانه وتعالى فمعنى ذلك أن الله إما أنه لم يبلغنا بما يجب علينا، أو أنه أوحى إلى النبي صلى الله عليه وسلم والنبي صلى الله عليه وسلم لم يبلغنا هذا الوحي، وحاشا لله أن يكون كذلك. فالله سبحانه وتعالى أكمل لنا الدين والنبي صلى الله عليه وسلم بلغنا الرسالة. Hadirin rahmati Allah subhanahu wa ta'ala, faedah yang pertama yang bisa kita ambil dari haji itu adalah haji itu ibadah tauqifiyah. Makna dari tauqifiyah adalah hanya Allah yang memberitakan, demikian juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang sifat haji dan amalan-amalan haji sejak ihram sampai tawaf wada'. Demikianlah seluruh macam bentuk ibadah tauqifiyah, berhenti pada dalil yang datang dari Allah dan datang dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka tidak boleh untuk ditambah apalagi dikurangi. Tetapi yang wajib yang kita laksanakan adalah apa yang telah diperintahkan oleh Allah dan apa diperintahkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam semata. Maka terkadang terjadi kesalahan dalam ibadah haji maupun yang lainnya dengan apa? Melaksanakan amalan-amalan yang bukan dari Islam atau yang bukan dari ibadah tersebut, yang tidak pernah diperintahkan oleh Allah dan tidak pernah diperintahkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dalam hal ini Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, yang artinya barang siapa yang mengamalkan suatu amalan, memperbuat suatu perbuatan yang bukan dari Islam, yang bukan dari tuntunan Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Ibadah manapun yang tidak pernah Allah perintahkan kita dan tidak pernah diperintahkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam dalam ibadah haji maupun yang lainnya tidak akan diterima oleh Allah Azza wa Jalla. Justru ibadah itu ibadah yang rusak dan ibadah itu ibadah tertolak. Mungkin di antara manusia ada yang memerintahkan kita untuk menambah suatu ibadah, maka hakikatnya orang ini adalah orang yang menambah agama Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah Azza wa Jalla sebutkan tentang orang-orang musyrikin, yang artinya apakah orang-orang musyrikin tersebut memiliki sekutu-sekutu selain Allah Subhanahu wa taala, Tuhan-Tuhan selain Allah Subhanahu wa taala yang membuatkan mereka agama, yang mensyariatkan bagi mereka agama yang tidak pernah diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Coba sekiranya tidak ada kalimat yang menetapkan atau kalimat yang memisahkan atau kalimat yang menetapkan, niscaya mereka akan dihabisi oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa taala, jikalau kita beribadah kepada Allah bukan dengan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka maknanya Allah Subhanahu wa taala tidak pernah menyampaikan kepada kita, demikian juga tidak pernah menyampaikan kepada nabinya sallallahu alaihi wasallam. Berarti apa? Kita katakan, kalau kita mengatakan ini ibadah datang dari Allah padahal tidak pernah diperintahkan oleh Allah, tidak pernah diwahyukan kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam, maka ibadah
tidak benar. Dan andai kata kita katakan bahwasanya ini tidak datang dari wahyu Allah, datang dari Rasul sallallahu alaihi wasallam, tetapi Rasul tidak menyampaikan wahyu tersebut, maka ini kita mengatakan bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak amanat, dan ini sangat jauh dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Karena Allah azza wa jalla telah menyempurnakan agama ini, kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah menyampaikan risalah Islam dengan sempurna. Allahumma shalli wa sallim. الفائدة الثانية أن الحج يربي المسلم على التوازن والوسطية في حياته. الإسلام دين عدل مع المسلم وغير المسلم، بل دين عدل حتى مع المسلم نفسه. فالإسلام لا يأمر الإنسان بالضرر ولا يأمر الإنسان بما لا يستطيع، فهو لا يجب الحج إلا على من يستطيع، أما من لا يستطيع فلا يجب عليه الحج. وأيضا لا يأمر بما فيه شيء ليس فيه مصلحة للإنسان، ولذلك أجاز الله في الحج أن يسافر الحاج ويقصد الحج ويأخذ معه بعض البضائع ليستفيد منها ويبيعها في هذا الحج. قال عز وجل: ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات. فالله سبحانه وتعالى جعل الحج يجمع بين مصالح الفرد الدنيوية ومصالح أو مقاصد العبادة الأخروية من ذكر وطاعة وصلاة ودعاء وغير ذلك. من هذا نعرف أن الإسلام ما منع شيء إلا أباح شيئا آخر أو أباح أشياء أخرى، وهذا هو عين مراعاة التوازن ومراعاة حاجة الإنسان. المتأمل في حياة المسلم أو الإنسان اليومية يجد أن الإنسان بين مباحات لا غنى له عنها، وبين واجبات لا بد له من عملها، وبين محرمات ينبغي عليه الابتعاد عنها، وأن منع الإنسان منها في ذلك اختبارا وابتلاء على صبره. ومثل ذلك الحج، فالحج فيه المباح وفيه المحرم وهي محظورات الإحرام، وفيه الواجب وهو الرمي والطواف والسعي، وفيه المندوب وهو المبيت بمنى ليلة يوم التروية، يعني المبيت ليلة أيام التشريق، والإكثار من الذكر والدعاء. كل هذا يدل على التوازن في الحج وفي كل حياة الإنسان. حياة الإنسان كلها مبنية على التوازن، وهذه من فوائد الحج أنه يربي الإنسان على التوازن في حياته بين المباحات والمحرمات، بين الحاجات الدنيوية والمقاصد الأخروية والعبادات. مدرسة عظيمة ينبغي الاستفادة منها. ومن هذه الاستفادة أنه جعل العبادة توازنا، فرمي الجمار 7 حصيات صغيرة ليست كبيرة، يأخذها الإنسان من أي مكان، يجوز له أن يأخذها من أي مكان، والسنة أن يأخذها من مزدلفة، ولم يشق عليه بل أي مكان. وجعل لها وقت محدد واسع في الرمي، فلم تكن في ساعة أو ساعتين، بل جعل من بعد العصر، من بعد الظهر إلى الليل. ومثل ذلك أن العبادات يسيرة وأن الأيام قليلة، فالإنسان لا يؤمر إلا بما يطيق، وأنه لا يؤمر إلا بالشيء اليسير، ولا يؤمر بالشيء الزائد،
وقد جاء في الحديث الصحيح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: مه عليكم من الأعمال ما تطيقون فإن الله لا يمل حتى تملوا. Subhanahu wa ta'ala. Hadirin rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Faedah yang kedua, haji mendidik seorang muslim untuk memiliki sifat dan sikap keseimbangan dan sikap pertengahan, sikap adil dalam kehidupan ini. Islam adalah agama yang adil, memerintahkan keadilan antara kaum muslimin dengan selain Islam, bahkan antara sesama kaum muslimin. Islam tidak pernah memerintahkan kemudaratan. Islam tidak pernah memerintahkan apa yang tidak mampu untuk dilaksanakan. Maka oleh karena itu haji itu tidak wajib kecuali bagi orang-orang yang mampu. Orang yang tidak mampu tidak pernah diperintahkan untuk berhaji oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Demikian juga Islam tidak akan pernah memerintahkan sesuatu yang tidak ada maslahat di dalamnya. Oleh karena itu bagi para jamaah haji diperbolehkan baginya ketika berangkat berhaji membawa barang dagangan. Setelah dia beribadah kepada Allah subhanahu wa ta'ala, dia boleh untuk berniaga dan berdagang di tempat tersebut, sebagaimana yang Allah azza wa jalla sebutkan dalam Al-Quran, yang artinya agar mereka melihat manfaat-manfaat bagi mereka dan menyebut nama Allah subhanahu wa ta'ala. Oleh karena itu Allah subhanahu wa ta'ala menggabungkan bagi hambanya antara maslahat dunia dan maslahat akhirat. Zikir di dalam haji tersebut, ketaatan, solat, doa dan yang lainnya, semuanya ini menunjukkan bahwasanya Islam adalah agama yang adil, agama yang pertengahan. Islam menimbang antara ada yang tidak diperbolehkan, kemudian banyak yang diperbolehkan, kemudian ya inilah dia bentuk dari at-tawazun, keseimbangan, dan bentuk dari keindahan dan bentuk dari pertengahan Islam. Dan apa saja yang dibutuhkan oleh manusia ini telah disiapkan oleh agama kita. Oleh karena itu apabila seorang merenungkan kehidupan manusia ini, dia akan hidup di antara hal-hal yang mubah, hal-hal yang dibolehkan, yang tidak pernah tidak dibutuhkan. Kemudian juga ada pula kewajiban yang wajib dia laksanakan. Kemudian ada pula hal-hal yang haram yang wajib dia jauh dan dia tinggalkan. Dan tentu Islam ketika melarang kita dari suatu perkara, ini adalah ujian bagi kita untuk menguji kesabaran kita. Hadirin yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala, para jamaah haji pun demikian. Dia berdiri dihadapkan antara hal yang mubah di dalamnya, demikian juga ada hal yang haram di dalamnya, demikian juga ada yang wajib. Yang haram adalah mahdhurat, larangan-larangan ihram. Kemudian yang wajib diantaranya melontar jumrah, kemudian juga at-tawaf, ya. Kemudian ya ada pula yang sifatnya adalah sunnah, seperti beberapa amalan seperti mabit pada malam tarwiyah, memperbanyak zikir kepada Allah subhanahu wa ta'ala, memperbanyak doa kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Ini menunjukkan keseimbangan ajaran agama Islam. Demikian juga seluruh kehidupan kita ini dipenuhi dengan keseimbangan-keseimbangan yang diberikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala antara hal-hal yang sifatnya boleh dengan hal yang sifatnya haram, dan antara hal-hal yang sifatnya masalah dunia dan masalah akhirat. Oleh karena itu haji ini adalah madrasah, tempat menimba ilmu dan pelajaran yang begitu besar. Allah subhanahu wa ta'ala jadikan haji ini pelajaran penting untuk kita mengambil sifat atau sikap keadilan, sifat pertengahan, yang mana kita ambil contoh bagaimana Allah subhanahu wa ta'ala mensyariatkan melontar jumrah. Jumrah dilempar dengan 7 batu yang kecil, diperintahkan kita untuk mengambil dari mana saja. Meskipun lebih bagusnya kita ambil dari Muzdalifah, tetapi tidak boleh untuk mempersulit diri kita, tidak boleh untuk mempersulit apa yang kita ambil pada ibadah tersebut. Kemudian Allah subhanahu wa ta'ala jadikan haji ini atau melontar jumrah ini waktu yang luas, bukan waktu yang terbatas antara 1 jam 2 jam, ya.
diperintahkan untuk melontar dari pagi sampai malamnya, kemudian hari berikutnya dari zuhurnya sampai malamnya, dia ibadah yang ringan, ibadah yang dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, tidak membutuhkan banyak waktu dan tidak membutuhkan pekerjaan-pekerjaan yang berat. Dan itulah dia syariat kita. Allah Subhanahu wa taala tidak pernah memerintahkan hambanya kecuali apa yang mampu dilaksanakan oleh hambanya. Sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi mengatakan, laksanakanlah perbuatan-perbuatan yang kalian mampu melaksanakannya, karena Allah Subhanahu wa taala tidak pernah akan bosan sampai kalian yang akan bosan sendiri. الفائدة الثالثة من فوائد الحج هو أن الدين الإسلامي فيه مبدأ عظيم، وهو مبدأ المساواة بين الناس. المساواة يتجلى واضحا في الحج، يجتمع المسلمون من كل جنس ولغة ولون ووطن في مكان واحد ولباس واحد وعمل واحد ووقت واحد، كلهم يطلبون رضا الله سبحانه وتعالى وعن أداء هذه الفريضة. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن أباكم واحد، لا فضل على عربي أو لعربي على أعجمي، ولا أعجمي على عربي، ولا أحمر على أسود، ولا أسود على أحمر، إلا بالتقوى. وهذا المبدأ واضح في الحج، فالناس لباسهم واحد ومكانهم واحد وأفعالهم واحدة، لا يستطيع أحد أن يعدل أو أن يغير أو أن يزود أو أن ينقص، سواء كان غنيا مترفا كثير المال أو كان ذا منصب رفيع ومسؤول، أو كان فقيرا مسكينا لا يؤبأ به، فهذا في الحج بين واضح. فما فاق بلال الحبشي ولا صهيب الرومي ولا سلمان الفارسي، ما زادوا على أبي جهل في النسب ولا تساووا معه، بل كان أرفع وأشرف منهم نسبا، لكن التقوى زادتهم رفعة ورقيا. ومن هذا المبدأ كانت المساواة في الدين مبنية على الدين وعلى التقوى، لا مبنية على الأمور الدنيوية ولا على المال ولا على المناصب ولا على حسب والشرف ولا على أي شيء من ذلك. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa taala, pelajaran penting yang ketiga yang bisa kita ambil dari haji tersebut, Islam berdiri di atas pondasi kesamaan. Kita ini sama rata, dan kesamaan derajat kita dalam berhaji ini jelas dan nyata. Bagaimana tidak, setiap muslim akan kumpul di satu tempat, pakaiannya satu, di satu waktu, pekerjaannya semua satu, padahal bangsa mereka bermacam-macam, bahasa mereka juga bermacam-macam, negara mereka bermacam-macam. Semua mereka berdiri, semua mereka berkumpul mencari ridha Allah Subhanahu wa taala dan melaksanakan ibadah tersebut.
Oleh karena itu Nabi SAW telah bersabda yang artinya, sesungguhnya Bapak kalian satu. Tidak ada kelebihan orang Arab di atas orang Ajam, orang Ajam di atas orang Arab, orang kulit hitam di atas kulit merah, kulit merah di atas kulit hitam, melainkan yang akan melebihkan orang adalah takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Pondasi dan pokok kesamaan dan sama rata manusia ini dalam berhaji adalah jelas dan nyata. Sebagaimana kita sebutkan, pakaian satu semua, tempat mereka kumpul satu, amalan mereka satu. Tidak mungkin atau tidak akan mampu atau tidak akan bisa seorang akan merubah ibadah haji tersebut, menambahnya maupun menguranginya. Karena semuanya berada di tempat yang satu dengan amalan yang satu. Meskipun dia memiliki kedudukan yang tinggi, memiliki derajat yang tinggi, dia seorang memiliki pangkat yang atas dan semisalnya, semuanya ini tidak akan melebihkan orang. Dalam ibadah haji semuanya sama, semua satu, tidak ada bedanya sama sekali. Maka lihat, tidak ada perbedaan antara Bilal dari Ethiopia dengan Suhaib dari Roma, kemudian Salman dari Persia. Mereka tidak ditinggikan oleh Allah Subhanahu wa taala karena nasab, sebagaimana Abu Jahal yang memiliki nasab yang mulia. Tetapi para sahabat yang tiga itu tinggi dan atas derajatnya karena mereka bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka berangkat dari pondasi ini dan dasar dan prinsip kesamaan status dalam agama ini menunjukkan bagaimana ajaran Islam, bahwasanya ajaran Islam tidak akan membedakan manusia karena status ekonomi, karena status sosial, karena harta maupun yang lainnya, maupun nasab, tetapi yang akan membedakan mereka adalah ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala dan agama ini. الفائدة الرابعة من الفوائد التي نستفيدها في الحج هو أن الحج يعلمنا التعلق بالله سبحانه وحده ونبذ ما سواه من المعبودات. الحج يوصل معنى مهم في قلب كل حاج. فمن بداية الحج بلباس الإحرام وهو يؤكد في نفسه صلته بالله وحده ومرجعه إليه، وأن لا معبود سواه يعبد، فله سبحانه تصرف جميع العبادات وإليه يتقرب بجميع العبادات والقربات. ماذا يقول الحاج ابتداء؟ يقول لبيك اللهم حجا، معناه أن يا ربي أجبتك لهذا الحج وحدك يا رب، لبيك اللهم حجا. وإذا تأملنا في المناسك التي في الحج أمرنا أن نعملها سواء من الطواف أو السعي أو الوقوف بعرفة أو رمي الجمار، لوجدناها بذلك تؤكد أن العبادة لله سبحانه وتعالى، وأنه لا يعبد فيها إلا الله. ولذلك كانت هي من ذكر الله. قال النبي صلى الله عليه وسلم إنما جعل الطواف بالبيت ورمي الجمار والسعي بين الصفا والمروة لإقامة ذكر الله سبحانه وتعالى. وقد قال سبحانه وتعالى في كتابه قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لمن؟
لله رب العالمين. والله عز وجل أمرنا في الحج أن نؤكد هذا المعنى الذي هو معنى عدم صرف العبادة لغيره سبحانه وتعالى. فكان أفضل الحج هو العج والثج. العج هو رفع الصوت بالذكر بالتلبية. ما هي التلبية؟ لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك وحدك والملك لا شريك لك. هذه هي التوحيد. هذا معناه ألا نصرف أي شيء من عبادتنا إلا لله. لبيك اللهم فقط، لبيك لك، لا يصرف لغيرك هذه التلبية. فهي تربية للنفس على توحيد الله سبحانه وتعالى. ومثله الثج وهو النحر، فلا يجوز أن تذبح الهدي أو يذبح الهدي ولا الأضحية لغير الله سبحانه وتعالى. ولو ذبحت بغير اسم الله سبحانه وتعالى لكانت غير مقبولة في الحج وفي غيره، وكانت مما صرف من العبادة لغير الله سبحانه وتعالى. وهذه من التربية للنفس على توحيد الله سبحانه وتعالى ونبذ كل ما سواه من المعبودات الباطلة. فلا ينفع ولا يضر إلا الله سبحانه وتعالى. Hadirin rahmat Allah subhanahu wa ta'ala, pelajaran yang keempat yang bisa kita ambil dari haji itu, haji mengajarkan kita untuk bergantung hanya kepada Allah subhanahu wa ta'ala semata dan meninggalkan semua selain Allah subhanahu wa ta'ala. Maka ibadah haji ini akan menyampaikan pesan pada hati setiap para jamaah haji. Sejak mulai memakai pakaian ihram, dia mengingatkan dirinya dia berhubungan dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Dia akan kembali kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Hanya dia ilah yang hak, tidak ada ilah yang berhak diibadahi kecuali Allah subhanahu wa ta'ala. Hanya kepadanya ibadah itu diberikan, dan hanya kepadanya kita mendekatkan diri dengan berbagai macam bentuk pendekatan hanya kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Coba lihat apa yang kita ungkapkan, apa diungkapkan oleh para jamaah haji. Ungkapan pertama ketika masuk ibadah haji mengatakan labbaik Allahumma hajjan, ya Allah aku penuhi panggilanmu untuk berhaji. Maka haji kita ini harus semata-mata hanya kepada Allah atau hanya semata-mata karena Allah subhanahu wa ta'ala. Apabila kita merenungi ibadah-ibadah yang terdapat dalam haji tersebut, yang mana yang seluruh yang diperintahkan kita oleh Allah subhanahu wa ta'ala, berangkat dari tawaf, kemudian sa'i, kemudian melontar ukuf, kemudian melontar jumrah, semuanya mengingatkan dan memastikan bahwasanya ibadah itu hanya milik Allah subhanahu wa ta'ala. Tidak ada yang berhak untuk diibadahi kecuali Allah tabaraka wa ta'ala. Oleh karena itu telah disebutkan oleh Nabi SAW dalam haditsnya yang artinya, sesungguhnya tawaf, kemudian tawaf di Ka'bah, kemudian sa'i, kemudian melontar jumrah, semuanya itu ditegakkan untuk menyebut nama Allah subhanahu wa ta'ala. Kemudian Allah azza wa jalla juga berfirman yang artinya, katakanlah Muhammad, sesungguhnya salatku, kemudian ibadah-ibadahku, hidupku dan matiku hanya untuk Allah subhanahu wa ta'ala semata. Allah azza wa jalla perintahkan kita untuk berhaji. Ini mengingatkan kita haji itu hanya untuk Allah subhanahu wa ta'ala, tidak boleh dipalingkan kepada selain Allah subhanahu wa ta'ala. Oleh karena itu Nabi SAW menjelaskan haji yang paling afdal adalah al-ajju wa thajju. Al-ajju itu artinya apa? Mengangkat suara untuk bertalbiyah. Apa itu talbiyah? Yang kita katakan di dalamnya labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la syarika lak. Labbaik Allahumma labbaik, aku penuhi panggilanmu ya Allah. Labbaik la syarika laka labbaik, aku penuhi panggilanmu ya Allah, tidak ada sekutu bagimu sama sekali. Innal hamda wan ni'mata, sesungguhnya segala pujian, kemudian segala nikmat bagimu ya Allah, demikian juga seluruh kepemilikan dan seluruh kerajaan, la syarika lak, tidak ada sekutu bagimu ya Allah.
Inilah dia tauhid yang tidak boleh dipalingkan kecuali hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita mengatakan labbaik Allah, ya aku penuhi panggilanmu ya Allah. Ini hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Maka di dalam haji ada pendidikan tauhid, ada pelajaran tauhid, dan meninggalkan segala macam bentuk sesembahan selain Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Nabi mengatakan as-sajju. Yang namanya sajju itu adalah menyembelih. Yang namanya menyembelih ini tidak boleh kita berikan kecuali hanya karena Allah Subhanahu wa taala, dan tidak boleh kita sebut nama selain pun kecuali nama Allah Subhanahu wa taala. Sehingga sekiranya orang menyembelih bukan karena Allah, baik dalam haji maupun yang lainnya, maka ini tidak akan diterima. Kenapa? Karena ini dipalingkan kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Inilah haji, pendidikan tauhid, pelajaran tauhid, dan meninggalkan segala sesembahan-sesembahan yang batil selain Allah Subhanahu wa taala. Dan haji ini tidak boleh diberikan kecuali hanya untuk Allah Subhanahu wa taala semata. الفائدة الخامسة التي نستفيدها من الحج هو تأصيل مبدأ إنما المؤمنون إخوة. حينما يقصد الحجاج من كل بلاد الدنيا مكانا واحدا في وقت واحد وعلى هيئة واحدة ويؤدون عبادة واحدة، ألا يتحقق في ذلك أخوة الدين التي جمعت هؤلاء؟ ينادي كل منهم أخاه ويساعده ويقف معه متذكرا تلك الأخوة التي جمعته والتي عاشها أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، والتي كانت من أول الأعمال التي قام بها حينما قدم المدينة صلى الله عليه وسلم. فكان المسجد بيتا للفقراء والمساكين، وكان النبي صلى الله عليه وسلم من آخى بين المهاجرين والأنصار، وكان صلى الله عليه وسلم في الحج يراعي الناس أجمع وينظر إليهم أجمع، وتتحقق الأخوة في ذلك. ولذا من الفوائد ولذا هذه الفائدة أخوة المؤمنين فيما بينهم وتماسكهم وترابطهم والذب عنهم ومساعدتهم من مبادئ الحج العظيمة التي ينبغي أن تزرع في أنفسنا هذه، أو يزرع هذا المبدأ في أنفسنا، ويكون في كل العبادات وفي كل الأمصار وفي كل البلدان، أن أخوة الدين هي الأخوة الحقيقية، وأن المؤمن يعيش مع المؤمن في همه وغمه وضيقه ونكده وحزنه ومرضه ومصيبته والوقوف معه في بلائه، وخاصة إذا كان البلاء من أجل الدين ومن أجل العبادة والطاعة، فينبغي أن تتحقق هذه الأخوة على أكبر قدر ممكن. قد قال النبي صلى الله عليه وسلم: المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا. وقال صلى الله عليه وسلم: لا تباغضوا ولا تحاسدوا ولا تدابروا. والشاهد هنا: وكونوا عباد الله إخوانا. هذا هو الشاهد، وهذا متحقق في الحج، أن المسلم يعطف على أخيه المسلم ويقف معه ويساعده، وينبغي أن يتحقق على مدار الأيام وفي كل الشهور والأزمنة، أن يعطف المسلم على أخيه المسلم وينصر قضيته، وأن ما يهم أخاه
يكون هما له، وهذا من أهم وأكبر الأسرار العجيبة في الحج. Hadirin rahmati Allah subhanahu wa ta'ala, pelajaran yang kelima, haji mengokohkan pondasi innamal mu'minuna ikhwah, sesungguhnya kaum mukminin itu bersaudara. Ketika seluruh kaum muslimin dari berbagai macam belahan negeri, dari berbagai belahan dunia berkumpul di satu tempat dengan pakaian yang sama, melaksanakan ibadah yang satu, bukankah ini perwujudan dari persaudaraan keimanan? Yang mana satu sama lain akan memanggil saudaranya, akan membantu saudaranya, mengingat atau berdasarkan persaudaraan tersebut. Dan inilah yang telah dilaksanakan dan dilakukan oleh para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan inilah dia amalan yang pertama yang ditegakkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika datang ke kota Madinah, yang mana masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai rumahnya orang-orang fuqara dan masakin. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mempersaudarakan antara muhajirin dan ansar. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam demikian juga memperhatikan keadaan seluruh manusia di saat dia berhaji dan yang lainnya. Semuanya itu dengan tujuan bagaimana mewujudkan persaudaraan di antara mereka. Hadirin rahmatullah subhanahu wa ta'ala, inilah dia faidah yang terkandung di dalam haji. Akan mengokohkan mereka, akan mengikat di antara mereka, yang mana itu akan mendorong mereka untuk saling bantu, saling tolong menolong. Dan pelajaran ini atau pokok ini, pondasi ini hendaklah tertanam pada setiap jiwa kaum muslimin, dan dalam seluruh macam bentuk ibadah, dan di seluruh negeri, dan di seluruh daerah, yang mana mereka itu adalah bersaudara dengan persaudaraan keimanan, yang mana saudara seiman ini adalah persaudaraan yang hakiki. Kita hidup dengan kawan kita dalam suka dan dukanya, dalam sakitnya, dalam kegundahannya, dan kita sokong dan kita dukung dia. Hadirin rahmat Allah subhanahu wa ta'ala, yang mana lebih-lebih kita akan saling bantu dalam menegakkan ibadah kepada Allah subhanahu wa ta'ala, dalam ibadah haji maupun ketaatan-ketaatan yang lainnya. Dan ini sebagai bentuk kita tolong menolong dan saling bentuk persaudaraan keimanan yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadisnya, yang artinya orang beriman terhadap orang beriman yang lainnya taubahnya ibarat suatu bangunan yang saling topang dan saling dukung satu dengan yang lainnya. Kemudian Nabi SAW juga bersabda, janganlah kalian saling benci, janganlah kalian saling iri, dan janganlah sekalian saling membelakangi. Yang menjadi syahid dalam hadis ini adalah yang menjadi bukti, dan jadilah kalian hamba-hamba Allah subhanahu wa ta'ala yang bersaudara. Hadirin rahmatullah subhanahu wa ta'ala, ini akan terwujud tentunya, ya, terwujud pada musim haji atau yang lainnya, yang mana pada musim haji dia saling bantu, dia saling tolong, bahu membahu ketika berhaji untuk ibadah kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Apabila dalam haji itu kita saling bahu membahu, tolong menolong, padahal kita tidak kenal dia dan yang lainnya, maka apa? Pada hari-hari lain pun kita hendaklah melaksanakan dan melakukan tolong menolong tersebut di antara sesama kaum muslimin. Dan ini adalah di antara rahasia yang sangat hebat yang terdapat dalam ibadah haji. الفائدة السادسة من فوائد الحج الذي ينبغي أن يتعلمها الإنسان أن الحج يغرس في الإنسان كثيرا من الصفات والأخلاق الحميدة. الحج مدرسة للأخلاق وميدان لتربية النفس على معالي الأخلاق، بل يربي الإنسان أيضا على البعد والتجافي عن سيء الأخلاق ورديئها. يحدث في ذلك خلق النبي صلى الله عليه وسلم، الذي كان صلى الله عليه وسلم مثالا
عاليا ومنارة في ظلمة الأخلاق. خلق الرفيع صلى الله عليه وسلم، وقد وصفه القرآن: إنك لعلى خلق عظيم، مستشعرا صلى الله عليه وسلم تلك النداءات النبوية والوصايا الإيمانية. قد كان صلى الله عليه وسلم يحث الناس على السكينة وعلى الهدوء في كل الحج، وفي أكبر موطن الناس تسعى فيه الإسراع يقول لهم صلى الله عليه وسلم: أيها الناس السكينة السكينة، السكينة السكينة، فإن البر ليس بالإيضاع. وقد قال صلى الله عليه وسلم: إن من خياركم أحسنكم أخلاقا. وقال صلى الله عليه وسلم: ما من شيء أثقل في الميزان من حسن الخلق. هذه الصفات وهذه الأخلاق ينبغي علينا أن نستشعرها، وخاصة في الحج وفي العمرة، في الطواف والسعي. يأتي من يدفع الإنسان، من يؤذيه أحيانا، من يحاول أن يتقدم عليه. هنا تخرج أخلاق المسلم ورقيه في التعامل، حين يعفو، حين يصفح، حين يغفر، حين يبتسم في أشد الحر وفي الزحمة الشديدة والضنك الشديد وفي التأخير وفي المآسي. تجد المؤمن هينا لينا راضيا رضيا مؤدبا يطمح إلى القبول من الله سبحانه وتعالى. ولذلك نهي الإنسان في الحج عن رديء الأخلاق وسيئها. قال الله سبحانه وتعالى: الحج أشهر معلومات، قال: فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله. نهى الله سبحانه وتعالى عن الجدال، وهو مباح في غير الحج، لأنه يؤدي إلى الكراهية ويؤدي إلى التشاحن ويؤدي إلى التباغض. بل كلما خلي الحج من المنكرات ومن المعاصي واتسم بصفة الأخلاق الحميدة والرقي والتصرف، كان أدعى أن يرجع من ذنوبه كيوم ولدته أمه، وأن يقبل الله منه ذلك الحج. Hadirin rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Pelajaran yang keenam dari ibadah haji. Tidak ada man pada ngantok ah. Baru nenggak 6 ini dari man 12. Baik. Haji akan menanam banyak perangai dan sifat-sifat akhlak yang mulia pada diri seorang muslim. Karena haji itu adalah penuh dengan pelajaran akhlak. Dia adalah medan pendidikan jiwa untuk melaksanakan atau berbuat akhlak-akhlak yang mulia. Dia akan mendidik seorang hamba jauh dari akhlak-akhlak yang buruk, akhlak-akhlak yang jelek. Tentunya itu mengikuti akhlaknya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai contoh yang terdepan, yang paling atas, paling tinggi, dan bukti nyata tentang tingginya dan mulianya akhlak. Karena akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah akhlak yang paling mulia, sebagaimana yang telah dipuji oleh Allah tabaraka wa taala dalam Al-Qur'an, ya Muhammad, sesungguhnya engkau berada di atas akhlak yang mulia. Tentunya itu adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam melaksanakan apa yang datang dan diperintahkan oleh Allah tabaraka wa taala. Maka lihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika musim haji menganjurkan manusia ini untuk tenang, perlahan-lahan. Yang mana musim haji adalah ajang dan medan untuk kita cepat-cepat. Di sana Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, hai sekalian manusia,
tenang. Jangan cepat-cepat, jangan lari-lari. Kemudian Nabi SAW juga menyebutkan dalam sabdanya yang artinya, di antara kalian manusia yang terbaik adalah, atau manusia yang terbaik di antara kalian adalah orang yang paling baik akhlaknya. Hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Demikian juga dalam hadis yang lain Nabi SAW telah menjelaskan yang artinya, tidak ada yang paling berat pada timbangan hamba selain dari akhlak yang indah, akhlak yang mulia. Sifat-sifat yang mulia, akhlak-akhlak yang mulia hendaklah kita resapi dan kita renungi dan kita ambil, terutama di musim haji. Demikian juga tatkala umrah, demikian juga tatkala tawaf, demikian juga tatkala sa'i, kita akan temukan keramaian. Ada yang dorong kita, ada yang mendahului kita. Di sanalah butuh akhlak. Kita sabar, kita maafkan, tampakkan akhlak yang mulia. Kita senyum dan semisalnya, kita sanggup untuk memperlambat diri, biarkan yang lain lebih dahulu dan semisalnya. Inilah dia cerminan dari pelajaran akhlak yang besar dalam ibadah tersebut, dan kita berusaha penuh dengan akhlak yang mulia, bagaimana mendapatkan keridhaan Allah Subhanahu wa taala dan amal ibadah kita diterima oleh Allah Tabaraka wa taala. Hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa taala, haji mengajarkan kita untuk menjauhi akhlak-akhlak yang buruk. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an yang artinya, haji itu telah ditetapkan pada bulan-bulan yang sudah diketahui. Barang siapa yang Allah Subhanahu wa taala telah wajibkan baginya untuk berhaji, maka jangan sampai ada pada haji itu rafath, kata-kata yang kotor, kata-kata yang keji. Demikian juga kefasikan, demikian juga perdebatan. Dan apa-apa yang kalian perbuat dari kebaikan, Allah Subhanahu wa taala mengetahui semuanya itu. Perhatikan di sini para hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Allah Azza wa Jalla melarang untuk debat, yang mana debat itu pada kesempatan lain adalah dibolehkan. Tetapi perdebatan di musim haji ini akan membawa kepada kebencian, ini akan membawa kepada permusuhan, bahkan semuanya ini akan mengakibatkan kurangnya, bahkan mungkin hilangnya pahala dalam berhaji tersebut. Hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ketika seorang menghindari hal-hal yang terlarang, akhlak-akhlak yang buruk dalam berhaji, maka ini akan menjadikan orang tersebut pulang dari haji dalam keadaan dosanya telah diampuni oleh Allah Azza wa Jalla, bagaikan bayi yang dilahirkan oleh ibunya. Al-fa'idah as-sabi'ah التي نستفيدها من الحج، وأن الحج يعلمنا على المداومة في العبادات. الحاج من أبرز ما يستفيده من الحج هو المداومة على العبادات، ولذلك كان علامة القبول العمل وقبول الحج هي أن يداوم الإنسان بعده على العمل الصالح. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: أحب الأعمال إلى الله أدومها وإن قل. فالحاج في الحج ينتقل في هذه الأيام القليلة من عبادة إلى عبادة، وما أن تنتهي عبادة من العبادات حتى يبدأ في عبادة أخرى، إلى أن يطوف طواف الوداع ويخرج من مكة وهو في عبادات متنقلة. كل وقت له عبادته وله فرضه. بهذه الأعمال وبهذا الترتيب تتربى النفس على استغلال الأوقات في العبادة، وعلى المداومة عليها، وعلى التنوع بين العبادات تقربا إلى الله سبحانه وتعالى. وهذا مقصد عظيم من مقاصد الشريعة. قال سبحانه وتعالى:
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. والمواسم التي تأتينا في الإسلام سواء كان موسم حج أو رمضان أو غيره من المواسم، هذه المواسم شرعت لأن تكون دوافع يتجدد المؤمن فيها ويزداد إقبالا ويكون على صلة دائمة بربه لكي لا تتخطفه ظلمات الضلال والانحراف عن دين الله سبحانه وتعالى. فما أحرى المسلم أن يكون شعاره قليل من العمل الصالح دائم خير من كثير منقطع. Hadirin rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Pelajaran ketujuh. Di antara pelajaran yang penting dalam ibadah haji adalah continue dalam beribadah. Terus menerus dalam ibadah. Seorang jamaah haji, di antara pelajaran yang penting diambil dalam haji itulah terus menerus ibadah kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Sebab ingat, tanda diterimanya amal soleh oleh Allah subhanahu wa ta'ala adalah apabila seseorang itu terus menerus dalam ibadah, berpindah dari satu ibadah ke ibadah, atau berpindah dari satu amal soleh ke amal soleh yang lainnya. Oleh karena itu Nabi SAW telah bersabda dalam hadis yang maknanya adalah amalan yang paling dicintai oleh Allah subhanahu wa ta'ala, amalan yang kontinu, amalan yang terus menerus meskipun jumlahnya sedikit. Para jamaah haji ketika dia berhaji, dia berpindah ya dalam beberapa hari saja atau hari yang sangat sedikit dari satu ibadah ke ibadah yang lainnya, dari satu amalan ke amalan yang lainnya. Bayangkan begitu dia akan keluar dari Mekah, selesai tawaf, kemudian pindah ke ibadah yang lainnya, pindah ke ibadah yang lainnya. Demikianlah seorang mukmin terus menerus dalam ibadah kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Dengan urutan seperti ini, seorang akan terdidik jiwanya untuk memanfaatkan waktu dan terus menerus di atas ibadah, kemudian bervariasi ibadah yang dilaksanakan untuk mendekatkan diri kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Maka ini merupakan tujuan agung dari tujuan agama kita dan syariat kita. Sebagaimana yang Allah Azza wa Jalla sebutkan dalam Al-Quran, yang artinya, dan aku tidak menciptakan jin dan manusia melainkan untuk beribadah kepadaku. Ketahuilah musim-musim kebaikan begitu banyak, baik berupa haji, Ramadan, dan musim-musim yang lainnya, yang mana semuanya ini disyariatkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Ini sebagai pendorong agar orang beriman itu imannya terus baru, kemudian imannya bertambah terus kepada Allah subhanahu wa ta'ala, kemudian dia terus kembali kepada Allah, kemudian dia terus punya hubungan dengan Allah subhanahu wa ta'ala, yang mana dengan demikian dia akan jauh dari berbagai penyimpangan dan kesesatan. Sebab ketika dia terputus dari ibadah kepada Allah subhanahu wa ta'ala, ini akan menjauhkan dia dari Allah tabaraka wa ta'ala. Hadirin dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Oleh karena itu, apa yang bisa kita ambil dari ibadah haji ini, sebagaimana yang kita sebutkan adalah, yaitu keberlangsungan dan kontinunya ibadah dari satu amal soleh ke ibadah atau ke amal soleh yang lainnya. Dan ambillah syiar dan semboyan serta moto, yaitu apa? Amal soleh yang sedikit tetapi kontinu dan terus menerus, ini lebih baik daripada amal soleh yang banyak tetapi terputus. الفائدة الثامنة التي نستفيدها من مدرسة الحج أن الحج
يعود الإنسان على الانضباط ويجعله يبتعد عن الفوضى والإهمال. الحج في شهر ماذا؟ في شهر ذي الحجة، ويوم الحج الأكبر هو يوم عرفة، والنحر لا يكون إلا في اليوم العاشر، ورمي الجمار محدد بوقت معين وينتهي بوقت معين. وهذه منظومة من العبادات تربي الإنسان على أن يهتم بوقته وأن يكون منضبطا في حياته، بل إذا كان في أيام فاضلة فإنه يجب عليه أن يزداد في ذلك ويعرف قيمة هذا الوقت وقدره، وخصوصا إذا كانت أيام الحج التي ينتقل فيها الحاج من عبادة إلى عبادة، ويسعى جاهدا قدر المستطاع أن لا يخلو له وقت إلا وفيه منفعة له من عبادة وغير ذلك. مواقيت العبادة في الحج منضبطة، لا يمكن أن تؤخر ولا أن تزاد. لا يمكن للحاج أن يقف في عرفة في يوم التروية ولا في يوم النحر، ولا يمكن للحاج أن يبيت بمزدلفة ليلة اليوم 11، ولا يمكن للحاج أن يرمي الجمار في 10 ذي الحجة. وكل هذا دليل على أن الحج يربي الإنسان على الانضباط وعلى الاهتمام بالوقت، وهي دعوة من الحج ومن مدرسة الحج لأن يكون المسلم متميزا عن غيره بانضباطه في مواعيده وأعماله واعتماده أو احتفاظه بالوقت حتى لا يضيع عليه، وتكون حياته كلها مترتبة ومنضبطة. نسأل الله أن نكون كذلك. Faedah yang ke-8 para hadirin rahmatullah subhanahu wa ta'ala. Beta dah ngantok ke pendeman ini. La ilaha illallah. Atau khusyuk ngene-ngene ruan ini. Baik, yang ke-8. Haji ini akan melatih kita untuk tepat waktu. Haji melatih kita untuk tepat waktu dan teratur. Hidup teratur. Dan menjauhkan kita dari amburadul, waktu yang tidak karuan, waktu yang molor dan yang lainnya. Para jamaah haji ketika berhaji, kita mengetahui bahwasanya haji ini ada waktunya, tentu pada bulan Dzulhijjah. Dan hari haji besar yaitu hari Arafah. Kemudian hari penyembelihan tanggal 10. Melontar jumrah ini waktu sudah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Waktu tertentu dan habis pula pada waktu tertentu. Inilah dia urutan yang begitu tertib luar biasa. Oleh karena itu seorang muslim dalam kehidupannya hendaklah dia hidupnya hidup teratur, hidupnya rapi jali. Kenapa? Karena apabila tiba pada seorang muslim waktu-waktu yang mulia, lebih-lebih waktu haji dan semisalnya, maka di sini dia harus semakin tahu dan dia semakin bertambah memanfaatkan waktu tersebut untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, berpindah dari satu ibadah ke ibadah yang lainnya. Kemudian dia berusaha sekuat tenaga, jangan sampai ada waktu yang kosong, melainkan waktu itu diisi dengan zikrullah Subhanahu wa taala, diisi dengan yang bermanfaat dengan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Haji waktu sudah ditetapkan, tidak mungkin dimajukan, tidak mungkin juga diakhirkan.
Kemudian kita katakan ya hari tarwiyah kita tidak mungkin, atau hari tarwiyah tidak mungkin kita mabit di Muzdalifah. Demikian juga tanggal 11 nggak mungkin kita mabit di Muzdalifah. Ini semuanya telah ditetapkan dan diatur oleh agama kita yang tidak mungkin kita akan otak-atik maju mundurkan. Hadirin rahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Melontar jumrah tidak mungkin dimulai kecuali tanggal 10. Dari sini hendaklah kita memiliki sikap untuk teratur. Waktu kita perhatikan. Jangan sampai terbuang sia-sia. Berangkat dari ibadah haji, seorang muslim harus dia berbeda dengan orang yang lainnya. Segi keteraturannya, ketepatan waktunya, ya, tepat dalam janjinya, kemudian tepat dalam perbuatannya. Jangan sampai waktu kita terbuang sia-sia. Dan ini adalah salah satu pondasi utama pendidikan yang sangat besar atau pendidikan yang mulia yang kita raih dan kita dapatkan dalam ibadah haji tersebut. Dan kita berdoa kepada Allah subhanahu wa ta'ala dijadikan kita adalah orang-orang yang teratur kemudian memanfaatkan waktu kita. طيب الفائدة الأخيرة وإلا الوقت يداهمنا إذا كان في أسئلة شيخ عبد الله ولا بعد الأذان جيد. الفائدة الأخيرة من مدرسة الحج أن الحج يعود الإنسان على اعتياد الذكر. من سعة رحمة الله عز وجل وفضله على الإنسان أن جعل الحج كله موطن ذكر من بدايته إلى نهايته. فالإحرام ذكر لله سبحانه وتعالى سواء ابتداء أو وهو يسير بالتلبية. وعرفة من بدايتها إلى نهايتها موطن ذكر ودعاء الله سبحانه وتعالى. ومزدلفة ذكر، ومنى ذكر، ورمي الجمار بالذكر، والطواف بالذكر، والسعي بالذكر. بل قال الله سبحانه وتعالى فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وآتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. وكما قال أيضا سبحانه وتعالى ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات. الذكر به تطمئن النفوس وترتقي وتعلو وترتفع ويكون الإنسان في راحة مطلقة مع نفسه. قال سبحانه وتعالى ألا بذكر الله تطمئن القلوب الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. ما أعظمها من نعمة حين يعتاد اللسان على دوام ذكر الله سبحانه وتعالى في كل حال من الأحوال، كما قال الله سبحانه وتعالى الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. بل أن الإنسان لا يكون حيا إلا إذا كان يذكر ربه. مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه كمثل الحي والميت. وقد أوصانا النبي صلى الله عليه وسلم فقال لا يزال لسانك رطبا من ذكر الله سبحانه وتعالى. وهكذا الحج. فما قصد الحجيج مكة من جميع بقاع الأرض إلا لمن؟ إلا حبا لله سبحانه وتعالى وأنسا بعبادته وتلذذا بالتعب في سبيله سبحانه وتعالى. فحري بهم أن يكثروا من ذكر الله سبحانه وتعالى وأن يكون الذكر على لسانهم دائما وأن يخلصوا نيتهم لربهم وأن يختاروا الرفقة الحسنة التي تعينهم على العبادة
والطاعة والذكر، وأن يأخذوا المال الطيب من أموالهم، وأن يجتنبوا المحرمات، وأن يودعوا أهليهم، وأن يوفقوا إلى حسن الطاعة والعبادة. نسأل الله بمنه وكرمه أن يتقبل منا ومنهم حجنا وحجهم، وأن يعيد الحجاج إلى أهلهم سالمين غانمين مغفورة لهم ذنوبهم، وأن يثبتنا وإياكم على دينه ويحفظ لنا ولكم، والله تعالى أعلم. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. Pelajaran terakhir yang ke-9, para hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa taala, haji itu akan membiasakan kita untuk banyak-banyak zikir. Maka di antara keluasan rahmat Allah Subhanahu wa taala dan karunia-Nya bagi manusia ini, Allah Subhanahu wa taala jadikan haji itu semuanya tempat berzikir. Berangkat dari ihramnya punya zikir, berjalan dari ihramnya zikir, itu talbiyah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian juga Arafah dari awal sampai akhir zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Demikian juga berada di Muzdalifah itu adalah zikir. Demikian juga berada di Mina atau melontar jumrah itu ada zikir. Demikian juga tawaf ada zikirnya, demikian juga sa'i ada zikirnya. Maka Allah Subhanahu wa taala sebutkan dalam Al-Qur'an, فَإِذَا قَضَيْتُمْ, yang artinya apabila kalian sudah menyelesaikan ibadah haji kalian, maka sebutlah Allah Subhanahu wa taala sebagaimana kalian menyebut bapak-bapak kalian, moyang-moyang kalian, bahkan lebih hebat dari itu. Kemudian juga Allah Subhanahu wa taala berfirman yang artinya agar mereka menyaksikan manfaat-manfaat bagi mereka dan menyebut nama Allah Subhanahu wa taala pada hari-hari tertentu. Kemudian zikir akan menenangkan jiwa. Zikir akan mengangkat derajat seorang mukmin. Zikir akan meninggikan seorang mukmin, dan zikir akan menenangkan jiwa seorang mukmin. Sebagaimana disebut oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an, dan orang-orang yang beriman serta hatinya tenang dengan menyebut nama Allah Subhanahu wa taala, ketahuilah dengan menyebut nama Allah itu akan menenangkan hati dan menenangkan jiwa. Maka di antara keagungan nikmat Allah Subhanahu wa taala, dijadikan hambanya ini apabila terus-menerus berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala dalam semua keadaan. Sebagaimana yang Allah Azza wa Jalla sebutkan dalam Al-Qur'an, alladzina yadhkuruna Allah, yang artinya adalah orang-orang yang menyebut nama Allah Subhanahu wa taala qiyaman, dalam keadaan berdiri, wa qu'udan, dalam keadaan duduk, bahkan dalam keadaan terlentang dan tidur. Kemudian seorang manusia, dia tidak bisa dikatakan hidup kecuali dia berzikir kepada Allah Azza wa Jalla. Sebagaimana dalam sabda Nabi SAW yang artinya perumpamaan orang yang menyebut Rabb-Nya dengan orang yang tidak menyebut Tuhannya, ibarat antara orang hidup dengan orang mati. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Dan Nabi SAW telah mewasiatkan umat ini dan mewasiatkan kita, hendaklah lisanmu senantiasa basah menyebut nama Allah Subhanahu wa taala. Demikian pula para jamaah haji, hendaklah dia senantiasa untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala dalam semua ibadahnya, dalam semua langkahnya, dan dia merasakan kenikmatan dan kelezatan di dalam beribadah kepada Allah ketika dibarengi dengan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sesungguhnya zikrullah Subhanahu wa taala ini adalah jalan untuk mencapai ketinggian derajat dan membantu kita untuk taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka oleh karena itu, di saat kita berhaji, hendaklah kita memilih orang-orang yang membantu kita untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita memilih kawan, kita memilih teman yang membantu kita untuk taat, yang membantu kita untuk banyak-banyak berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian di dalam berhaji, hendaklah kita mengambil harta yang baik, hindari hal-hal yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian di saat berhaji, kita lepas keluarga kita dan kita ingatkan dia untuk terus taat kepada Allah Subhanahu wa taala, dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah menerima
hajinya para jamaah haji dan menerima ibadah kita semua. Demikian juga mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala jaga para jamaah haji kita sehingga mereka berangkat dalam keadaan selamat, pulangnya pun dalam keadaan selamat dan dosanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana kita berdoa kepada Allah Azza wa Jalla, mudah-mudahan Allah tetapkan kita di atas agamanya dan dia tetapkan kita untuk terus berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Salawat serta salam semoga senantiasa tercurahkan bagi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. السؤال الأول يا شيخ، ما هي العوامل والأسباب التي تعيننا على الاستقامة في أداء العبادة؟ Pertanyaannya, bagaimana kiat-kiat dan apa sebab-sebab yang akan menjadikan kita istiqamah dalam suatu amalan atau suatu ibadah? أول عامل من عوامل المعينة على العبادة التي تعين على الاستقامة فيها وإخلاص النية فيها لله سبحانه وتعالى. فمتى ما أخلص المرء نيته لله سبحانه وتعالى أعانه الله على أدائه عليها ويسر له الثبات عليها. هذا العامل الأول. العامل الثاني أن تكون موافقة لما أمر به في الشريعة، فإن لم تكن موافقة على ما أمر به الشريعة فإنه لن يستطيع أن يداوم عليها. الثالثة، العامل الثالث هو أن الإنسان لا يجبر نفسه على ما لا يطيق ولا يكثر عليها فيوازن ويبدأ شيئا فشيئا حتى يصل إلى مبتغاه. وقد جاء أن زينب بنت جحش ربطت حبلا لها في المسجد فسأل النبي صلى الله عليه وسلم عن هذا الحبل فقالوا زينب ربطته حتى إذا كانت تصلي الليل وأخذها النعاس تمسكت به أو يعني لكي لا تنام. فقال النبي صلى الله عليه وسلم لا، حلوا هذا الحبل، ما عليكم من الأعمال ما تطيقون فإن الله لا يمل حتى تملوا. هذه عوامل ثلاثة، وعوامل الاستقامة محاضرة كاملة أخرى يمكن لو أطلنا فيها، لكن هذه أبرز العوامل الثلاثة التي نرى أن الإنسان ينبغي أن يتمسك بها. Beliau hafizahullah ta'ala mengatakan bahwasanya ada beberapa sebab untuk kita istiqamah melaksanakan suatu ibadah. Yang pertama harus ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala. Barang siapa yang ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala, Allah bantu dia untuk melaksanakan ibadah itu dan dipermudah baginya. Kemudian yang kedua adalah melaksanakannya sesuai dengan tuntunan syariat yang datang dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena apabila suatu ibadah apabila tidak sesuai dengan tuntunan, maka dia tidak mampu untuk terus-menerus melaksanakannya. Pun yang ketiga, jangan dia memaksakan diri lebih dari kemampuannya, jangan memperbanyak, jangan terlalu banyak. Hendaklah kita dalam segala hal itu seimbang. Sehingga dia mulai sedikit demi sedikit sampai pada puncaknya. Nabi SAW telah datang ke masjid dan melihat di masjid ada tali yang diikat di tiang masjid, yang mana tali ini diikat oleh Zainab bintu Jahsh. Dia lakukan hal itu ketika sholat malam, ketika sudah ngantuk, tali itu dipegang supaya tidak jatuh. Lalu Nabi SAW mengatakan, buka tali ini, hendaklah kalian beramal beribadah semampu kalian. Kenapa? Karena Allah Azza wa Jalla tidak pernah akan bosan sampai kita sendiri yang bosan. Hadirin rahmatullah Azza wa Jalla, berkaitan dengan sebab untuk istiqamah ini membutuhkan pengajian yang panjang. Allah Ta'ala ala wa alam. Soal ya Syekhana, ma dhabit atau ma hiya alamat al-hajj al-mabrur? Bagaimana kriteria
orang-orang mendapatkan haji yang mabrur. Nah, هذا هو محاضرة اليوم شيخ ميزان. هذا هو محاضرة اليوم. نعيد المحاضرة. Jadi yang bertanya Dendek Pedem. Ya, kenapa? Itu pengajian kita malam ini. Ya, Dendek Pedem tiang lengan ini. Ya. Jadi ini pengajian kita malam ini. Masa pengen Malik ceramah, Malik sejam setengah. Ya, hadza huwa taala ala wa alam. Ya, soal Syekhana, indana adat huna idza safara al-hajj naqulu lahu ya fulan awsil du'ai ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam atau yaqul ud'u li fil Ka'bah. Jadi pertanyaan di sini, bagaimana nitip doa para jamaah? Ya, kadang ada yang mengatakan doakan di sana di tempatnya Rasul atau doakan di Ka'bah dan semisalnya. Bagaimana ini? المقصود أوصل دعائي إلى الرسول شو المقصود يعني مثلا أو السلام إلى الرسول. طيب خليني أتكلم فيها. طبعا للمسافر عموما يشرع للإنسان أنه إذا رأى شخصا يسافر أنه يطلب منه الدعاء، وقد جاء في السنة النبوية أن النبي صلى الله عليه وسلم إنما جاء يودع الصحابة في أحد الجيوش قال لا تنسونا من دعائكم، وكان هذا هو يعني عهد الصحابة ومبدأهم عند السفر أن يوصوا الإنسان بالدعاء، لأن المسافر في سفر وفي موطن إجابة للدعاء إذا كان هذا السفر للحج وفي بيت الله الحرام فمن باب أولى أن يوصل الإنسان بالدعاء، لكن الدعاء لا يكون إلا لله سبحانه وتعالى، فهو يدعو الله سبحانه وتعالى له. هل يدعى غير الله؟ لا. هل يتقرب إلى غير الله؟ لا. هل يسأل الحاجات أحد غير الله سبحانه وتعالى؟ لا. ولذا إنما يكون الدعاء لله سبحانه وتعالى وحده فقط لا لغيره. أما طلب إبلاغ السلام للنبي صلى الله عليه وسلم أو السلام على النبي صلى الله عليه وسلم أو نقل السلام إلى النبي صلى الله عليه وسلم فهذا لا إشكال فيه. أما إن كان الطلب هو التوسل بالنبي صلى الله عليه وسلم في الحج، التوسل بالنبي صلى الله عليه وسلم في الحج، فهذا لا يصح. إنما يكون التوسل والدعاء بالله وحده ولله وحده لا لغيره. Hadirin rahmatullah subhanahu wa ta'ala, orang musafir secara umum boleh kita minta kepadanya supaya didoakan, dan itu telah datang dalam sunnah. Yang mana Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ketika melepas pasukan perangnya, dia mengatakan jangan lupakan kami dengan doa-doa kalian. Dan ini dilakukan juga oleh para sahabat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Dan secara umum orang musafir inilah sumber diijabahnya doa, lebih-lebih ketika safarnya safar haji dan berada di Baitullahil Haram. Adapun doa itu tidak boleh diperuntukkan atau tidak boleh diserukan, tidak boleh dipalingkan kecuali hanya kepada Allah. Dan doa ini kita minta atau permintaan itu hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Apakah kita berdoa kepada selain Allah? Jawabannya tidak. Apakah kita mendekatkan diri kepada selain Allah? Jawabannya juga tidak. Oleh karena itu, hendaklah doa itu hanya semata-mata untuk Allah Subhanahu wa taala, tidak boleh untuk selainnya. Adapun menyampaikan salam kepada Rasul tidak ada masalah. Adapun tawassul di musim haji dan semisalnya, maka ini tidak sah dan tidak boleh, karena tawassul itu hanya langsung kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, bas yakfi. Taib, demikian para hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa taala apa yang disampaikan oleh Syekh, mudah-mudahan bermanfaat bagi kita semua. Wassallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.